Aus eiser léiwer héimlecher Duarrefkirrich va Beler hiet op dësem Sonndig d'Telesmass iwwerdron. A besonnisch fir d'Sänger va Beler Leetem, zesaame mat hirem Chef dem Ferdi, ass datt elo eng Erausforderung. Ma si wëllen eech, déi dir dës Mass matverfolligt, ee gouden Déinst leesten a Fräid maan. A wann der wëllt matsangen, déi meest Léider van dëser Mass stinn am Laudate Dominum, den Nummer 70 Lobe den Herrn, den 132 Jésus Berger, 568 Lobet und preiset, 575 Danken und teilen an 69 Wir beten an die Macht der Liebe. An dir all, déi dir äis elo nokuckt a vläicht sougare selwer doheem o matbiett, dir all sollt wossen, dir sidd bei äis herzlich wëllkomm. Da bleift mer jhust nach ze son, äise Paschtouch ass de Michel Meyer, den Diakon Alvaro de Freitas, Lektore sënn d'Marianne Bongen an d'Mariette Braquet, d'Massendéiner sënn de Philippe an den Noah. Den Dirigent Ferdy Kreins spillt op dem Harmonium, hä fänkt aan an hélt op, jeeweils mat enger Improvisatioun. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Lobe den Herrn, meine Seele, jo, mir wëllen den Herrgott luewen a feieren, well hien ass grouss, an seng Gnod sief mat eech all. An och mat eech. Wer mit Kirche zum ersten Mal in Berührung kommt, der sollte damit rechnen dürfen, dass er willkommen ist. E schéint Wuert vum Bëschof Joachim Wanke. An ech ka mer virstellen, dass der elo dobaussen, déi äis nokucken, der vill sinn, déi fir d'éischte Kéier mat der Kierch hei vu Beeler a Beréierung kommen, déi fir d'éischte Kéier hei an dës kleng heemlech Kierch eragesinn an eran lauschteren. An esou wéi d'Pia Spaus et schonn am Ufank gesot huet, soen ech iech och alleguerten dobaussen, Dir sidd häerzlech wëllkomm. Egal ob der d'Telesmass regelméisseg aschalt oder ob der lo zoufälleg hei bei äis dobäi sidd, dir sidd wëllkomm a grad och déi, déi sech an der Kierch e bësse friem spieren. An ech lueden äis alleguerte lo an, äis hei vu Beeler Leetem an eech dobaussen a Stad a Land, dass mer eisen Alldag ënnerbriechen. fir eise Gedanke virun den Herrgott ze stellen. An de Jesus, hien ass eise gudden Hiert, zu him ruffe mer. Jo, den allmächtege Gott soll sech eiser erbaarmen. Hie soll eis ëmmer méi un sech erunzéien, bis mer um Enn ukomme bei him an senger Éiwegkeet. Amen. Lasset uns beten. Gütiger Gott, wir gehen durch eine Welt, wo wir uns abmühen und anstrengen müssen. Lass deine Kraft in uns wirken, begleite unser Tun und führe uns durch das Dunkel dieser Welt in das Licht deiner unvergänglichen Freude. Darum bitten wir durch Jesus Christus, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Et gëtt sou vill verschidde Mënschen. Déi eng se wéi mir, déi aner net. Déi eng gehieren zu eis, déi aner net. Mat hinnen all awer hat den Herrgott eppes Grousses wëlles. Lesung aus dem Buch Jesaja. So spricht der Herr: Ich kenne die Taten und die Gedanken der Völker aller Sprachen. Und ich komme, um sie zusammenzurufen, und sie werden kommen und meine Herrlichkeit sehen. Ich stelle bei ihnen ein Zeichen auf. Ich schicke von euch einige zu den übrigen Völkern und zu den fernen Inseln, die noch nichts von mir gehört und meine Herrlichkeit noch nicht gesehen haben. Sie sollen dort meine Herrlichkeit unter den Völkern verkünden. Und sie werden aus all diesen Völkern Brüder und Schwestern für den Herrn herbeiholen, auf Rossen und Wagen, in Sänften, auf Maultieren und Dromedaren. Sie werden die Fremden herbeiholen, her zu meinem heiligen Berg nach Jerusalem, spricht der Herr. Und auch aus diesen Fremden werde ich Männer als Priester und Leviten auswählen, spricht der Herr. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Louez le Seigneur tous les peuples, fêtez notre Dieu tous les nations, car son amour envers nous s'est montré le plus fort. Éternel est la fidélité du Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Tandis que Jésus faisait route vers Jérusalem, il traversait ville et village en enseignant. Alors, quelqu'un lui demanda, Seigneur, n'y a-t-il que peu de gens qui soient sauvés? Jésus leur dit, Gitt iech drun, fir duerch déi enk Dier eranzegoen, well ech soen iech, vill probéieren derfir eranzegoen, mee si bréngen et net fäerdeg. Soubal den Haushär opgestan ass an d'Dier zougespäert huet, da steet dir dobaussen, klappt un d'Dier a sot, Här, maach eis op! An dann äntwert heen eech, Ech weess net, wou dir hierkommt. Alors vous vous mettrez à dire, Seigneur, nous avons mangé et bu en ta présence, et tu as enseigné sur nos places. Il vous répondra, Je ne sais pas d'où vous êtes. Éloignez-vous de moi, vous tous qui commettrez l'injustice. Da musst der dobausse bleiwen, an do jéimert der a grätscht der mat den Zänn, wann der den Abraham, den Isaak, de Jakob an alleguer d'Prophéiten am Herrgott sengem Räich gesitt, an dir selwer awer sidd rausgehäit. Alors on viendra de l'Orient et de l'Occident, du Nord et du Midi, prendre place au festin dans le royaume de Dieu. Et à ce moment-là, vous le verrez. Il y a des derniers qui seront les premiers et des premiers qui seront derniers. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Eng vu menge fréisten Erënnerungen als klengt Kand. Do hat ech nach keng 4 Jar, well meng Geschwëster waren nach net gebuer. Da hat meng Mamm mech eng Kéier matgeholl eng Frëndin vun hir besichen an déi huet am Réiserbann gewunnt. An als klenge Männchen, do war en natierlech direkt begeeschtert a frou fir matzefueren, besonnesch an de Réiserbann, dat war wäit a mir si mam Zuch gefuer, ei wat en Abenteuer! An dat gouf och e ganz vergnüglichen Dag an ech hat och den Androck, ech wier e brave Jong, ech géif mech gutt schécken. An dunn, wéi mer owes heem komm sinn, dunn huet sech awer erausgestallt, dass d'Mamm eng aner Meenung hat vu mengem Behuelen. Ech hat mech de Batti gestallt, ee Schwäikand wier ech geweest, an du gouf et owes doheem ein böses Erwachen. An jo, dat ass e bëssen, dat war een traumatescht Erliefnis. A wann ech dat Evangelium vun haut héieren, da kënnt déi Saach mer direkt erëm an d'Erënnerung. Net am Evangelium, do kréie mer gesot, um Enn, da sti mer all virun der Himmelsdier. An da sti mer do a jiddweree mengt, Oh, ech a mengem Liewen, ech hu mech awer manéierlech opgefouert, ech war ëmmer ganz fein mat deenen aneren, et huet ee gemeet wéi d'Leit, et huet ee gemeet, wat ee soll maachen, an ech hu mer awer elo näischt Schlëmmes virzewerfen. A frou Gemutt gëtt dann un d'Himmelsdier ugeklappt, fir eranzegoen. An da gëtt et ein böses Erwachen. Wech vu mer, ech weess net wou s du hierkënns, ech kennen dech net, du hues näischt wéi Ongerechtegkeet opweises. Oh mei, da si mer awer paff. Da sti mer virun der Dier an denkt ee bei sech, dat do ass awer elo domm gaang. A wéi geet et elo weider? Natierlech, léif Leit, mir wëssen, das Heil, also den Himmel, déi éiweg Gléckséilegkeet beim Herrgott, dat ass näischt Selbstverständleches. Dat geet net automatesch vum selwen, esou niewelaanscht komme mer an den Himmel eran. Neen, de Jesus seet klipp a klär, Gitt Iech drun! Gef dech drun, fir duerch déi enk Dier an den Himmel ranzegoen, an sech druginn am Gudden. Dat heescht fir de Jesus net onbedéngt vill Rousekränz bieden, ëmmer op de Knéie sëtzen a fromm Bicher studéieren an ech weess net, keng Mass verpassen. Dat alles ass och wichteg an huet säi Wäert, awer druginn am Gudden, dat heescht fir de Jesus un éischter Stell, Setz dech an fir aner Mënschen. An net fir si ze kommandéieren, fir hinnen ze soen, wéi se et musse maachen, wat si net wëllen. Neen, setz dech an, fir anere Mënsche frou ze maachen, hinnen ee gudden Dingscht ze leeschten, hinnen eng Laascht ofzehuelen oder mat ze droen. Net mir sollen een Häerz hunn Fir eis Matmënschen. Net sou, oh, déi do si mir egal, d'Haaptsaach ech hunn. Neen, een Häerz hu fir déi aner. Mat leiden, wourënner dass si leiden. Da si mer um gudde Wee. A mir wëssen et jo och vu Kand un, alles wat mer fir een anere maachen, net elo fir déi aus der Famill oder eis gutt Frënn, mat deene mer frou sinn, Mee wat mer maache fir een, deen aarm drun ass, een, deen net vill zielt, wou mer soen, Hëpp, wech mat dir, du gehéiers hei net dozou, wat mer fir esou ee Mënsch maachen, do seet de Jesus, Dat hutt der fir mech gemeet. A wa mer esou Saache maache fir anerer, Da maache mer domatter de Jesus frou an da kennt heen äis. A wa mer dann um Enn uklappen, dann heescht et net, Wech vu mer, ech kennen dech net. Neen, da seet de Jesus, Ah, hei kënnt deen oder hatt, wat meng Nächsteléift sou konkret gelieft huet, déi kennen ech, kommt era bei mech, freet iech mat mir. An d'Moral vun der Geschicht, Gëff dich drun! Sou einfach ass et. Allerdéngs, mir kennen äis jo mam sech druginn, dat ass esou eng Saach. Der Geist ist willig, jo, aber das Fleisch, das ist schwach. An da kann et engem goen, dass ee während ville Jären an sengem Liewe mengt, Oh, du gëss dech gutt drun, du hues d'Engt bestëmmt gemeet an dësem Liewe fir duerch déi enk Dier ze kommen. Awer dann op eemol um Enn vum Liewen, dann ergeet et engem vläicht wéi deem Mënsch am Gedicht vum Eugen Roth. An 't ass e bëssen ee frecht Gedicht. Den Eugen Roth, hee schreift, Ein Mensch. Ein Mensch am Ende seines Lebens sieht ein, dass der Erfolg des Strebens nur dürftig war an dem gemessen, was er versoffen und verfressen. Sein Wert als Raupe war gering, jetzt hofft er auf den Schmetterling. Sein Wert als Raupe, dat heescht dat, wat ech an dësem Liewe mer u Guddem verdingt hu, wat ech opweises hunn un Nächsteléift, dat wär dürftig, dat wär gering. Jetzt hofft er, dass ech beim Herrgott net dat kréien, wat ech mer verdingt hu, well dat ass guer net déck, net dat kréien, wat ech opweises hunn, dat ass gering. Jetzt hofft er auf den Schmetterling, dat heescht, heen hofft, dass sengem Liewen herno beim Herrgott eng Verwandlung geschenkt gëtt. Aus der Raup vum Liewen an dëser Welt geschitt eng Verwandlung an ee Päiperlek fir den Himmel. Also beim Herrgott eng nei Chance kréien, een neien Ufank. An da gëtt aus der schappiger Raup vun dësem Liewen ewer nach E wonnerbare Päiperlek fir an den Himmel. Also, ech kommen zum Schluss, Op der enger Säit zählt eis Nächsteléift, dat wat mer konkret fir déi aner maachen, an duerfir net liddereg sinn an net elo bequem, net fäerten an sech net Vornehm aus allem raushalen, looss déi aner dat maachen, nee, gëff dech drun. An dat ass dem Jesus scho seriö gemengt. Awer dann op der anerer Säit zählt Gott sei Dank och nach dem Herrgott säin Erbaarmen, wann heen aus senger onendlecher Guttheet eraus Gnod viru Recht agoe léisst. An am besten, mir fänke lo net un ze spekuléieren, wéi kommen ech da lo am besten an den Himmel, wat muss ech maachen? Am einfachsten ass et, ech maache mech op fir den Herrgott. Op fir säin Erbaarmen, op fir seng Aart a Weis mat anere gutt ze sinn. Dat soll mech prägen. An dann ginn ech selwer och gutt a mengem Charakter an a mengem Behuele vis-à-vis vun deenen aneren. An um Enn blitt äis dann keng béis Iwwerraschung, kein böses Erwachen, mee da blitt äis eng wonnerbar Verwandlung an dat neit éiwegt Liewen eran. Amen. Frëndschaft mam Herrgott hunn, kënneg si mat him an dann him gläichen, eng Frëndschaft, déi undauert bis an d'Éiwegkeet, dat ass wichteg. Looss mer opstoen an äis erëm eng Kéier vun Häerzen zum Herrgott bekennen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitze zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Den Herrgott weess, wat an eiser Welt los ass. Zu him biede mer. Papp am Himmel, mär brauchen dich. Maach eis Härzer wakreg an opmierksam fir datt, wat ronderëm äis geschéit. A lier äis, sou ze reagéieren, wéi de Jesus et hiff man. Herrgott, hier äis. Herrgott, erhéier äis. Op ville Plan an der Welt geschéie schlëmm Saachen. Bëscher déi brennen, a Géigenden déi net genou Wasser han a verdréchnen. Op anere Platzen jiët et gläichzéctig Iwwerschwemmungen déi alles futti maan. Mer biädde fir d'Affer van dëse Katastrophen a fir eng goud Zesaamenaarbicht van der Weltgemeinschaft am Kampf géint de Klimawandel. Herrgott hier äis. Herrgott erheer äis. Op sou ville Platzen krëtt d'Gewalt einfasch keng Enn. An der Ukrain, am Afghanistan an op villen anere Platzen jä Mënschen iwwerfallen an duckt gemaat. Vill mussen der fortloofen. Mer biädden ëm een Ausweg aus dëser schreckliche Situatiounen. Herrgott hier äis. Herrgott erheer äis. Mer biädden och fir d'Affer van de Verkéiersaccidenter. Kuck op all, déi a Läif a Séil blesséiert juffen. Hëllef hinnen, rëm an d'Rei ze kommen. A loss déi Verstoarwen geborje se bei der. Herrgott hier äis. Herrgott erheer äis. A mer biädden och fir all, déi äis lo nokucken an nolauschteren an déi Soarjen a Schwierigkeeten han. Herrgott, looss äis all spieren, dass deng goud Kraaft an eisem Liäwe fir Ordnung soarigt. Herrgott, hier äis. Herrgott, erhéier äis. Herrgott, goude Papp, du wëlls äis all bei dich féieren an dengt Räich. Mär vertrauen der a mär loawen dich, hokt a bis an Iwigkeet. Amen. Lasset uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme. Zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Ja, Herr und Gott, nimm unsere Gaben an und schau auf uns. Gib, dass wir hier im Geheimnis der Eucharistie von dir ergriffen und so befreit werden von Angst und Misstrauen und auch von unserer Selbstbefangenheit. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie, mein Herr. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Es ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Denn du hast uns ja die Gnade des Glaubens geschenkt und unsere Herzen erleuchtet mit dem Feuer deiner göttlichen Liebe. So stärkst du uns in unserem Bemühen, Gutes zu tun, und du gibst uns Kraft und Ausdauer durch den Beistand unseres Herrn Jesus Christus. Durch ihn preisen wir dein Erbarmen und wir singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Wie heilig, Herr, bist du, wie heilig, Herr, bist du, wie heilig, Herr, bist du in deiner Größe. Himmel und Erde, Wolken und Meere, alles preisen deine Macht. Himmel und Erde, Wolken und Meere, alles preisen deine Macht. Wie gütig, Herr, bist du, wie gütig, Herr, bist du, wie gütig, Herr, bist du in deiner Liebe. Armen und Kranken, Schwachen und Sünder, reichst du deine Vaterhand. Armen und Kranken, Schwachen und Sünder, reichst du deine Vaterhand. Jo, fir dech, Herrgott, sange mer, well du bass helleg, a vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir komme mer bei dech, fir dass och mir duerch dech geheelt a gehellegt ginn. An zesumme mat der ganzer Kierch, a besonnesch och zesumme mat deenen, déi äis elo nokucken, feiere mer de Sonndeg, den éischten Dag vun der Woch, als deen Dag, wou de Jesus aus dem Doud operwächt ginn ass. Duerch heen, deen all Muecht huet a rechtser Hand vun der sëtzt, biede mer dech, Herrgott, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou de Jesus verrode gouf, wou en der Doud op sech geholl huet, do hëlt e beim leschten Abendmahl d'Brout. Hie seet een Dankgebiet, e brécht d'Brout, reecht et senge Frënn a seet, Huelt an eesst alleguer dervun. Dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir eech. Nom Eessen hëlt de Jesus och de Kellich mam Wäin. E seet erëm een Dankgebiet, e reecht de Kellich senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kellich mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir eech a fir déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Gereinigt vom Glauben. Däin Doud, Här, verkënnege. Sou feiere mer, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dem Jesus, dee fir äis gestuerwen an operstan ass. An sou affere mer der d'Brout vum Liewen an de Kellich vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues äis all beruff, fir dech kennenzeléieren a fir mat dir zesummen eise Liewenswee ze goen. Mir bieden dech, looss äis richtig deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, fir dass mer gestäerkt ginn duerch d'Kraaft vum Hellege Geescht an äis kënnen druginn, fir Guddes ze maachen. Denk un deng Kierch uechter d'Welt, looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, mat eisem Bëschof Jean-Claude an dem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlichen a mat alle Fraen a Männer, déi op iergendeng Manéier am Dingscht stinn vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun äis gaang sinn, an der Hoffnung, dass se operstinn. Erbaarm dech aller eiser Verstuerwenen, a mir hoffe fest, dass si lo bei dir sinn, gutt opgehuewen an dengem Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all. Looss äis lo schonn erliewen, dass du dat Däischtert hell mëss. An um Enn, gëff, dass och mir ukomme bei dir am éiwege Liewen, zesumme mat der Maria, mam hellege Jousef, mat den Apostelen, mat der helleger Odilia, der Patréinesch vun dëser Kierch, a mat all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all, looss äis dech da luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Op der enger Säit musse mer äis druginn, fir duerch déi enk Dier eranzegoen. Op der aner Säit wësse mer ewer, letztlich läit alles am Herrgott senger gudder Hand, an zu him biede mer, Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff äis haut eist deeglecht Brout. Verzei äis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier äis net an d'Versuchung, mee maach äis fräi vum Béisen, well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. De Jesus ass an eiser Mëtt an hee weist äis de Wee. An en hëlt sech eiser Suergen an eiser Péng un. An e léisst äis opliewen ëmmer erëm nei an säi Fridde sief mat eech all. An och mat eech. Looss mer een deem aneren e Gest vum Fridde ginn. Och mat dir. Kuckt, hei ass Christus, d'Lamm Gottes. Hie kënnt an en hëlt d'Sënde vun der Welt ewech. Här, ech sinn net wäert, dass de bei mech kënns, mee so nëmmen ee Wuert, a meng Séil gëtt gesond. Gutt ass den Här, eise Gott. Glécklech si mer, wa mer eist Häerz grouss opmaache fir heen. Lasset uns beten. Gott unser Vater, schenke uns durch unseren Glauben ein tapferes Herz und hilf uns den Weg durch diese Welt so zu gehen, dass wir am Ende zu dir gelangen, dem Quell aller Freuden. Darum bitten wir durch unseren Herrn Jesus Christus. Amen. Um Enn nach e gudde Rot un d'Sänger, déi sech de Moie wierklech hei vun hirer bester Säit gewisen hunn, sech gutt druginn hunn a brilléiert hunn. Et war e Pleséier, iech nozelauschteren. Och e gudde Rot un de Ferdi um Harmonium an déi äis gehollef hunn, dës Mass würdeg ze feieren. Och e gudde Rot un d'Lektorinnen, un d'Mariette, d'Marianne an d'Pia. An och e gudde Rot un d'Massendinger an natierlech och un den Diakon, den Alvaro. Nämlech e Rot vun der Hellger Theresia vun Avila, Tun wir, was wir können, so wird Gott uns schenken, dass wir jeden Tag mehr vermögen. Net fäerten, sech druginn, an da mierkt een, wéi den Herrgott op eemol méi draus mécht. An dat wënschen ech och all eisen Zuschauer. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Der allmächtige Gott segne euch. Er schaue auf euren guten Willen und er führe bei euch alles zu einem glücklichen Ende. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Sou wéckt eis Sonndesmass verbeeler. Hokt Aarschdeeg kënnt d'Télésmass na eng Kéier aus der Por Ëlwewäiswampich Saint-François, an zwar Verkirchen, o Babelin oder Niederbesslingen genannt. Bis dohinner schalte mir van heiduawen erëm dorawer an d'Stadt.